Number 468. Kachishāda kakhane sāga, kha kachishā chi mamichaorang kha rimeikapta ningkashi phongshokngai. Tangreina atam atam alungli chair khangatei department shong eina chilala floriculture na, ishi ushers bingna, youth bingna sāmikahai katonga chi Varena nathum tongli mataimeida somiranu. Sunday school kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Kala achon kachishat mihao kala register la sāhaokida World Resound Today kajiwui quiz chi aja pung 12:30li sāra. Chieina atam chālāk eina quiz li zangki kajibing register sākahaibing chi kharāmilu kaji hi Children Director wui shong eina pao mirādalei. Aja zimiksho hi ishi Phungyoowui Mission Day of Prayer na. Chieina hili ngasunlaga mission li malung chānglāk eina shimli 1 day 1 rupee da box haikhami chila, kala chili langmeida apong ngateiteina shuruk khami sāda khalei chila ningshi. Ajala ishi mission committee wui shong eina envelope chi aram service kakup atam chitharan haimira, ishi ushers bingna yaomiki kajina. Khuimiserlaga shimli seihā sālaga khanaowa Sunday, coming Sunday chili nathumna sangmi khangai chi khuikhui kāmilu, committee bing mangli maningsārala staff bingla pai, ushers bingla pai, ishiwui deacon bingla pai, ngarānmipaira kaji hi theingasak kajina. Envelope thingkha ngarānhaidalei kha kali kathā envelope makhangarin leisālala, chibing chinala, ili envelope mangarinmada machimilu, thāda church office li rāmipaira, thāda chiwui chi yaruili theingasak khangaina. Kathara shakzat khuikhavai khamayā pokra Board of Deacon, 14 September 2025 wui resolution number 10 athishurda, Oryung Kaping, son of Reisang Kaping, eina Asha Pulom, daughter of late Thanik Pulom of Choithar Village wui kathara shakzat hi zingkum 6 January 2026 li khuikhavai kapo mayāmihaira, kachikathāna hiwui maramli tharkhuingai leiakha, hapta hiwui alung hili kharā tharkhuimilu, maningakha ishi church wui zatkhanā athishurda khamayāna da khuihaora. Kala ishiwui church li kathara shakzat khuikhavai khamayāmi kahai, ara nganaiuda Mr. Wungreitha Kashung Shimray, son of Diamond and Meiteingam Kashung Shimray of Alungtang, eina Miss Ramreiwon Chacho aniwui kathara shakzat hi October wui tarik 8li khuiki kajina. Kala hi church katongali invite sāda leihaokida, shimkhurna hi khangahotmilu da ngahotda khaleina, seihā kasā eina rāzangmiser khavai khangahotna. Ningshilākra. Rimeikapta Varivarāwui tui akha pāngarumsa. Prohowui ningyāng khaung chi, ot chi phākhui khavai ngarānlu. Tangkhamangli khalei mibingna kasā khikha makankhana ot chi masālu. Chiwui mahutliva chibing chi kahorli khuishok thulu. Hi kharingwui tuina. Phungyoowui akshida kumkhali samkaphang mission day hili rākazip kahaiya, rāzang kahaiya khararnao san saikorali ringkaphā salam sālaiya. Zimiksho hi ithumwui vang kala khamahaiya, chingri kahaiya, kala ringphā matailāk kahaiya zimiksho rang sārakra da chihān chaowa. Hili ngarumda, aja atamwui reikasang athishurda mobile wui agapwui threina yangngarumda khaleiya, khokharumli ngarumda khalei saikoralila ramnao hiwui leikashi phongshok leiya. Atam kachida athumbing hina ithumli live li ngarummichinglaga, rumkhangasak, ningyāng ungkhangasak chiwui vang athumwui khalei pam chilila Varivarāna ngasomida, ningyāng khaung chingri kahaiya mirin, tachangda ram eina ringkakaiya miphur kachiva sālākranu kaji hi, hiwui shong eina, church wui shong eina mathun eina rā hāngshok eina leiya. Arui khokharum hi mathang mathang khuikāphai sāsa. Thanmi hi shomi phari ina sāmihaora. Haokaphok laa number 241. Haokaphok seihā, Kuiru apam sāreo, chiwui thili pastor wui atam rira. Chi atambing chi mathang mathang khuimikhavai sāmasa. Chieina haophok khavai laa number 241 hi katongna nganingkata ishiwui choir bingna thanmiranu. Haokaphok seihā hi apam sāreo, chiwui thili pastor na atam kakhuimiranu. Seihā sāsa. Kazing ngarei Kasā Akhava, mikumowui sākakhuiya, reikhamataiya, tharkhamathenga, khamashung khangaronga, khavāt makhaleiya, mikumo ithum saikora Avā Varivara, nana mikahai zimiksho hi ungri, aja ngathor Mission Day khamayon atam samphang ngasak haira. Avā Varivara, nawui rao William Pettigrew wui mangā eina kathi kharing sārai mangachira apam hili ungzangda mission hili thā yaosangda kharshok khuida aja Mission Day khamayonna samphang khalei kho Avā Varivara ningshiya. Nawui rao William Pettigrew wui shimkhur, ara azā, saikorala zimiksho hili Mission Day khamayon eina soda, Varivara nawui lukhamashan, awui shimkhur athei asāli kaphaningmilu da vang seihā kasāna. Chiwui mangā eina, aja Mission Day khamayonli rāzangkahai ithumbing saikorawui vang, Avā Varivara nali seihā sāri. Nawui sāshap pangshap, nawui kathar, khamashung khangarong, nawui leikashi, arui ngathor ithum theishingkhuiga. Proho Jishu Khristawui ngatangkhami, huikhami, lumashan khami, Manglā Katharawui thānkhami yangkhami, ithumli theishingkhui khavai, Varivara nawui leikashi mikyan khayang tāmilu. Kala chi samphang khavai, nawui rao matuimili, Varivara nawui Manglā Katharana awui wuklung ningpam sāmathāmihaida, awui tui maningla, awui kaphaning maningla, kha Varivara nawui Manglā Kathara china rāmatuimida, nawui khamashung khangarong, nawui leikashi, Proho ngatangkhami, huikhami, Manglā Katharawui ngachonkhami theishingkhui ngasakmida, zatvākada khalei mirin ithum reikhamatā Avā Varivara nali yangkāda, nali shitsangda, theishingkakhui eina, khamashung khangarong eina, Varivara nawui kahāng nganāda okthuivāka. Ithum mirin Prohona ngarānmikahai katang makhavaiya, ringkaphā, kazing wungram, kharing chili ithum saikora zangka kaji. Mikumo sāshap pangshap khikha makhalei vang, mikumoli ngatangkhamiya, huikhamiya, kharinga Proho Jishu ningsingda, reikhamatā Varivara nali seihā kasāna, lukhamashan mangā eina kakhuisangmilu. Ithumwui khokharum haophokka, Varivara nawui leikashiwui alungli haophoklaga, Prohowui thānkhami yangkhami alungli Manglā Katharana yurmida, ngachangmilu da, ratuida, ithumli ngatangkhami, huikhami Proho Jishu ningsingda seihā kasāna. Amen. Ringkhalui ngathor khokharumli Mission Day of Prayer, Phungyo Baptist Church Ukhrulwui Mission Day of Prayer li rāzangkahai saikora, kala YouTube live stream eina okathui apam kateiteida eina ngarummida khalei saikorali, ishi church shimkhurwui mayuk eina Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Ningshinai. Varivarana somiranu saikorali. Aja Mission Day of Prayer wui matuime hi ngalāngzālāk kahai ithumwui leikashiya Reverend Theophilus Zimik, ishi association, Tangkhul Baptist Churches Association wui Mission Secretary na. Ojā azak chithei ojā thāda khaningkā mihaojo. Chieina ana hiyākha mayar mathāda kashunglāk eina ot sāda khalei chi, chi apreiva Onthui, a Somdalwui eina ara Zimik rāsākahaina, nara khaningkā mihaojo. Makathei leisāro, yangtāmiro. Jo, ningshinai. Paokaphā ana khuirāmira je, ishi ojā hi ngalāngzālāk jina kha ishi Associate Pastor Mission wui Chairman sāda ana themlāk eina suikhuikahaira da shitsanga. Ningshi jo. All set ya. Ara mana ishi missionary bingwui vang, leishiwui church iramli leida khaleibingwui vang ana seihā sāmira. Aja hi Jishu Khristana kaso kahai chi saklāk eina Awo Pettigrew eina Ayi Pettigrew, William eina Alice na khuihaoda saklāk eina kakhui kahāng khanganao vang aja ithum hithāda Jishu Khristali zanglaga Khristawui miyur sāda, mipharāva sāda okthuida khalei ho. Ang Jishuna kazingram makāranglaga awui sākhangathabingli ithum saikorali kaso kahai, nathumna vāda miyur saikorali iwui kaphā, paokaphā vāhāshoklu, miyur saikorali. Kala vāda athumli ina tamchithei kahai, ningkhami mikahai chi mayonkhavai vātamchitheilu, shākhi vāmilu. Kala Manglā Kathara, Avā Varivara, Manglā Kathara iwui ming singda rahikmilu da kaso kahai chi aja rāshungda ithum chi mayonda khaleina. Kha ot hi ithum shaplāk haira ra, ojāna ara mamthar eina hānghaora, mashapphutmana. Ishi church zingkum shākha makada phangāli kazat ko. Monday tangkhon mayonnu ko. Chieina hiva ajakumva association wui level eina mayonki jihaoda saikora kharāmilu. Ngayiruiwui eina pung 9 makaili haophokra, ngathor Ojā Thotna chili program singkara, rahikra, chili leira ko. Chieina rahikkhangaibing chi kayākha rāni khala rāmilu. Ishi class khuihaora ajawui hapta hili. Avāvabing, Sunday school ojābing, awo ayibing, kakatomilu, naongarā rahikkhangai lei ko, kha athum rahikhao kha athum rāmano, ithumna athumli mathotmiki kaji ko, mathukmiki kaji ko. Chieina kakasatmilu, ajawui hapta hili class khuihaora, sāngmeithuida pung 2 mara class chi. Kala Sunday tangkhon kahāng phatlaga Monday tangkhon rahikhao kaji ko, ngayiruili rahikra ko. Tang, hi matailāk kahai thotchanli nathum aming katei ngakhei khangai leisā jin. Atam kateili important sāda, kha phaningra ishāwo ngarā 12 rahik. Yang September 29, 1901 li rahik. Zimiksholi na rahik kaji sokhami maningmara. Ai, shi rahikngaina yang. Tum sāpaira, tum maningmara, rahik kaji shapta yang. Da, chi pongai jina va. Ara, ithum seihā sāmikhavai apong leida lei. Kakhanang kakazābingwui vang. Da matailāk eina shimkhurli ithum thuikahai haptali shokkahai thei, ithumwui leikashiya. Ishi church wui khararnaona, ramwui khararnaona, yang, tangwui khararnao, Doctor Manik Shaiza, yang, kānthuihao ho. Chieina, ithumwui shitkasang athishurda, kala awui shitkasang athishurda, ava kazingram kānthui tangkhon chi, kānthui khareoda kazingram vākahai ko awui manglāva. Kazālāk eina shimli khungthang i shanglaga ini first samkaphangli ana hāngkashok. Zak, Jishu Khristali horsanghaosei. Jishu Khristali horsanghaosei, achotlāk eina sā ko. Khristali katheiya shitkasanga mi akhana, khararnao akhana. Gahara avāva, awo akha ko. Da, ringphai, chiwui vang Varivara ningshida masotmi, awui shitkasang shākhi. Yang yaokahommeili haimi ko. Ithum saikora haimi kahaina. Chieina ithum Khristali khuisanglaga kharinga mirin chi, chi matailāk ko. Kaje kathi ko hina akatang amang sāthuda. Kathi hiva ithumwui Vareshibingwui vang sokhami atam so. Thi khareoda Bible na kahāng chang, Paulwui shākhina, kazingram haoko manglā. Chang. 2 Corinthians 5:8. 2 Corinthians 5:8. Absent from the body, present with the Lord. Iwui asāwui eina, iwui manglā thuihaida, iwui manglā Prohowui mangāli pheizingli vāhaowa. Ithumwui shitkasang da chi ithumwuili khalei ko. Chieina ithum kazingram vāni ka mani kha chiwui ningkakharik eina, opu khangapai eina, o ningkhamong eina, Vareshi masāpai ko, Khristali zanghaiakha, morei kayākha phungsālala, Khristali zanghai a chiva. Khristana krush tungli thikhami chiwui manga eina, nawui iwui morei pheomihaoda, kazingram zangpaihaowa. Chiwui shitkasang eina ithum Vareshi sāsei. Shimkhur vang seihā sāmira, ana nothākahai a John Kongsangthei. Naomayara khani. Achāna eina Ngaror, naongalāva Asha. Kala arahava Pamshang. Eina naongalāva Ashon jida yang. Ara akhamang shanao. Shimkhur vang seihā sāmisei kala akato. Akha lei USA li. Munir Shaiza, Evelyn. Nao khani lei, azar khani lei. Imphal li, kala Sirarakhong yang. Di lei. Da shimkhur chiwui vang seihā sāmisei chu. Ithum shimkhur vang seihā sāmira kala aja zimiksho hi. Ishi ishā chaiwui apreiva, Honyo Kapingwui apreiva shimkhurnala seihā kasāmilu. Ishā chai Honyo hi ajakum zimiksho hitharan kānthuihaowa da aja first death anniversary angasut ungshungna. Chieina hiran kathāda Varivarana shimkhurli nganaorāmikahai, gahara avāva maleisālala, awo maleisālala, nganaorāmikahai chiwui vang Varivara ningkashi, kala shimkhurli aruila ana machomikahai apam chi, chi chipemmikhavai. Kala shimkhur Khristali kazanga shimkhur sāda ringkhavai seihā kasāmilu da poida lei ko. Shimkhur khani vang seihā sāra, kala kakhaneli chaopai, kakhanang kakazābing saikorawui vang ithum seihā sāmisei cho. Ili wuklung eina ngarummilu, ithum seihā sāsei. Reikhamataiya, tharkhamatheng, lukhamashan leikashi makhavāta, kasā Akhava Varivara. Nawui lukhamashan leikashi sokhamiwui lungli, Phungyo Baptist Church members ithum saikora, kala ishi church li ngarumsak leida, khu khuwui eina church li rākālaga seihā sākhami, otsak eina katomkhami saikora Proho nali aja zimiksho ningshida masotmida lei ko. Ringkhalui ngathor, Mission Day of Prayer wui khokharum zimiksho hili ningshishihai hirankha, zingkum 125 kazata atam hili, Proho ithumli latluida nana sāmikahai, vāmikahai saikora phaningkhangasakwui vang ningshi. Nana atam kachida somida lei, yangmida lei, ngarummida lei kaji phaningngasakluishitda lei, chiwui vang ningshi. Arui atam pung hitharan matailāk eina church members, shimkhur khaniwui vang, members bingwui vang, Varivara nali ithum saikora khokkha yangkha sāda, nana kaso kahai, nana sāngasakngai chi ithum Proho shitsangda sāda lei ko. Nali ngakaoda seihā kasānei. Proho Doctor Manik Shaiza li Varivara nana nawui retsangmi kahai, rinmi kahai mirin lungli rāhokthui ngasakda, zingkum 72 okathui hili rāhokthuida ana naomayara akha sāda, ama akha sāda, gahara akha sāda, avāva, awo akha sāda, kala shangwui, tangwui, khawui khararnao akha sāda, nana ngakhei khangaina ali shichinmi, nawui khutlai akha sāda, Proho, nawui sāvaimi ko. Machuimeida ali nana doctor la akha sāngasakda, Proho, Vareshiwui khamathā, ningphum ningngai otsak, acham aram, Khristawui thikashura sāda shākhi rāsāmikahai, rāhaimikahai khamathā pheichon chiwui vang ithum nali ningshida awui vang masotmi. Ana kaphā khayā sāmikahai khamathā pheichon chi ithum saikora yunga. Ringphāi, Proho nali ningshida masotmi. Okathuiwui eina nana hokhuithang eina thuilaga nawui ngalemli rāhaira. Ana kasāngkha kachāng shini thāda kāda phasāli kachot kachāngwui krush phungsālala, shimkhur zangda nana yangkhami nganaokhami saikora chiwui vang ningshiko. Shimkhurli Khristawui mai yangda katommi kahai, seihā sāmi kahai, krush phungrumkahai mi kachiwui tungli Varivara nawui shumilu. Kahai, John Kongsangthei, khani naongalāva akha shimkhur, akato.